Við erum að vela okkur í dag. Hvað ætlum við að gera, Hjörtur? Ætlum við að fara inn? Herðu, já, við ætlum að taka hérna núna bara upp á skálunum. Upp í, hvað er þetta? Karlaríki? Það hétt þetta veit skálunum. Fara að beinta á honum og það hann upp í slunga. Og svo ætlum við bara að horfa á jökulinn og taka síðustu leið. Karlaríki. Svo sjáum við hérna upp á skjaldið, það er ekki skýja hula á skjaldið lengur. Þetta er rosalega þungfæri. Þetta er búin að taka yfir allt loftum dekkjum. Svo það er bara lögla ára núna. Það var alltaf við sjóðandi heim. Bara tíma til svona lögum við höldum þessum hraða. Hvað er við skemmin eitthvað? Ég er góður maður á hækjum. Það er ekkert aftur að sumum hérna, það er eitthvað, það er erfið hérna.
Hvað segir þau? Rýminn að byrja að vera. Ha? Þakks? Hvað segir þið stróka, eruð þið með þetta? Þurfið þið hjálp? Já, það gott. Ég sýnist þetta allir vera á fullu hérna. Það vissi enginn að gera neitt þetta. Er þið bara að segja við? Þú var tátta. Slungar ekki. Það er þannig að geta að fara, þetta er nú að fara fyrir jökul. Þannig að leið.
það ekki, ég var einhvern veginn að hugsa það sama. Sko, það vantar kreftir í höndum til að ná þessu. Við verum bara hérna og í kaffi á Húsafelli og svo okkið. Þar kom að ég höndun og dróðu djúpt niður andan. Þú horfðu á brekkuna, við höfum aldrei heim þau. Það var fíkast allt í hennu þau. Góða sprett niður bekkuna en hér þingist róður. Hér eigum við ondraðan sammeilir og eru bara í basli. Ekki konur upp á toppinn, það svolítið í það ennþá. Og prófum að fara út í alfurinn til að duga það hjálpi. Það er ekki til. Að fara aðeins niður á við til þess að reyna að ná mér upp að hraða. Leið og ég beygja upp yfir. Upp yfir ekki náttúr, þá stoppa maður. Og það er nú svo að þó maður telli sig að vera búin að hleypa úr, þá er það bara þannig að maður kemur upp í höllina þá. Það vex þrýstingurinn í dekkjunum aftur, þannig að maður er að hleypa aftur og meira úr. En að sama skapið þegar maður kemur niður aftur, þá maður að passa sig á því að það verði ekki vindlaus alveg, það er ekki alveg að felguna. Og það mun að svo mikið þetta. Það var maður að deila búðskapnum. Þetta er búin að leipa úr. Hvað sérðu? Þetta er búin að leipa meir úr. Þú er komin í eitthvað rosalega lítið sko. Það verður alveg hellinguna hjá mér núna. Já. Jörðu er engin loftmælir. Það næri engin loftmælir svona neðalega. Sjá hvað gerist.
hrikalega erfið ferðarlið maður. Ha? Það er þungt ferðarlið. Já, já, já. Svo laust, sko. Já. Þetta er svona sigur þér úr. Já. Við setjum að komast upp hann á endanum. Já, já. Það var eins með hönduna, þetta muna helling hjá honum líka. Þetta reyndist skammgóði verður. Hér er ég aftur komin í basl. Svolítið herra. Hér lifir ekkert af flota. Ferðin bara þyngist og þyngist. Hér er ég að vera búin að ná dættir hann. Hér kemur sigur okkur, þeysi strammur. Svo brýtur hann niður sig og stoppar hann. Það var svolítið kunnastöður þessi snjóra keri. Það var þannig að ég er búin að finna mér nokkuð meginn taktir þetta. En ef ég leiði mér að gefa aðeins mér í þá spólaði það aðeins mér aftan sem var til þess að poppa hann niður aftan. Og hæðist á mér. Þetta er ég búinn að finna taktinn, tími ekki sleppa gjöf, halda bara þessum samanræði, sjáum þetta var aðamölum, þetta er nánast konstanga þá bara í kringu 70 km hraða. Og svona er þetta bara alveg upp í 1300 metra hæð. Þetta komið svo að ég þóri ekki einu svona prófa það lengur, þannig að ég bara held mig í gjöfunni. Þetta eru konur í 1360 metra, kemur þá ekki í bombúlbí bara æðandi fram á mér. Þá fyrst átta ég máði að það er orðið harðar undir hjólinu og þóri að gefa mér í. Þetta er maður fljótur að ná sér að ferð núna. Þegar við komum upp á Hájökulinn var okkur verið að lengja svolítið eftir í Bjarti og Einari. Komum ljós að hjóli hjá Einari var að fara að skemma reymina sín aftur, þannig að þeir ákvaða að skipta um hana. Svo nú var
Einar kominn með reimnum tvö í hjóli sitt.
öfum verum, nú myndi ég segja það. Hér eru slappa hjólum við viðbútt. Jæja, síðustu fórum við að vera að leika sér í snjónum. Ég að vera létt á svolítið á snjónum en að við sjáum fram á þetta síðan síðustu skaflandi sem ætti að spóla í. Rólina Sigurðs er búið að skipta út pústinu og setja frá turbokúta. Það kemur alveg því í lítið hljóðaðurri. Aukningin talsverðu víst. Leiðin eftir Kaldadalnum frá Jaka að Línuveginum var eitt drullu svað. Það var rosalega blint, þannig að við sáum ekkit rosa vel frá veginum, þannig að við gátum ekkit fundið okkur einhverja snjólinu til að kera eftir frekar. Ekki fyrir enn talsverðinni. Við óðum í þessar drullu að komast upp að eyrum því að þau hjól sem ekki eru vel búin með brettagóttum og þess að þetta jösu vel á mannskapin. Ég var meðal að segja svo drullu svo að þetta var þess að ég þið vel mér upp í sílastíki. En svo létti til og þá gáttum við fyndi okkur snjálínu og kerðum eftir henni og þá gekk þetta mun hraðar og betur. Ég kemur ferðahópurinn að björgunum sveita fólki frá Suðurnesjum. Það við lenti í drullupétli með báðabílina og satt fast í þeim. Landgrúsinni var búin að brjóta rafmagnsbótarinn á spilin sínu, svo þau komist ekki gegnum þennan forapétt sem var það veiðir. Já, sem sönnum ferðamönnum komum ekki til greina að skilja fólki eftir, heldur var lagt að ráðin með það hvernig getur komið þessu góða fólki til aðstoðar. Við ætlum að bregða þar að koma fjórhjóluna fyrir fram á fortin, þar sem að spila hans var ennþá í lagi. En þegar við vorum búin að koma okkur fyrir fram að bílinn, ræsti sig ein skynsemisrödd úr hóknum. Og sem að leist ekkert á þetta, að láta þetta öfluga spil tóa í hjólinn. Hann hafði reynslað því að svona spil væri svo öflug og bíllinn svo fastur og þungur að það myndi bara toga allt að sér sem fyrir framan væri. En færi ekki fett sjálfur. Og það væru dæmið þess að spilin hreinlega drægi hjólinni sundur. Þar að segja að spila væri svo öflugt að það myndi rífa undirvagn hjólana og kippa þeim sundur. Það var nú enginn tilbúin að láta það reyna og því var reynt að finna einhver aðra aðferð. Spottin í spili bílsins var ansi langur og hann var svo langur að náði að tegja sig að stærsta steinin sem að var þó ekki reynda svo stór. Og ekki trosalega burður að sjá. Og ég verða viðkynna að ég átti nú frekar vona því að Fordin myndi draga þetta steinbísl upp að sér fremur en að yfirgefa setustæði sitt sem Fordin var svo haglega búinn að koma sér fyrir í. En viti menn, steinninn spyndi vel á móti Fordin og Fordin dró sig úr sæti sínu. Steinninn reyndist þér að næla fastur í frosti og forabitt svo hann dugði ágætlega sem algeri. Margur er þrjóskur og fer ekki fett þótt að smár sé. Þegar hér var komið við sögulegðu við björgunar setja fólkið að halda áfram æfingum og heldum að föra okkur áfram. Sigurðardur, hvað er þú og hvað er ekki með þú? Sigurðardur, Snæfisnesi. Samuel Helgason, Borganes. Sigurður Arlífsson, Áttatökur. Einar Keflavík. Óli Borganes. Þorsteinn Borganes. Bjartur Mosó. Guðmundur Reykjavík. Arnar Reykjavík. Já, Kópavogur.